Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 1 dap ba masat 10 dap dung ginra, Mali Yang kaw dap jung ai Myen Hpyen Gumshem Dap, Hkalaya 138 hte KIA hpyen hpung ni, February shata 15 ya shani hkying 10 minit 45 aten daram hta gasat poi byin ai lam nga ai. Myen Hpyen Gumshem Dap Hkalaya 138 dap na n-gun 12 lawm ai hpung ni gaw Sunpra bum de n-gu malu masha sa gun ai kaw KIA hpyen hpung ni hte hkrum katut nna gasat poi byin wa ai hta, Myen Hpyen Gumshem Dap maga na si hkala hkrum ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. KIA masat 6 dap ba masat 36 dap dung ginra, Munggu ginwang, Sakhung hka makau, Shauhpawng mare dingsa ntsa na bum kaw mung February 15 ya shana de, hkying 1 minit 15 aten daram hta Myen Hpyen Gumshem Dap hte KIA hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai. Myen Hpyen Gumshem Dap Hkalaya 287, Hkamaya 420, Ponghpawm n-gun, 150 grup yin lawm ai hpung ni gaw, KIA hpyen hpung ni shara jahkrat nga ai gaiwang de, shang chyinglau wa ai majaw, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai kawn, gasat poi byin wa ai rai nna, gasat poi byin ai majaw, Munggu Byuha kawng kaw nga ai Myen Hpyen Gumshem Dap ni makau grup yin de laknak kaba ni gap shadam nga ai lam nga ai re hpe mung matut na chye lu ai.